إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КхоалгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, 10-гӀа аят. Сурат Али Ӏимран. Ӏимранан доьзал. Ӏимран иза вай хьалха ма-аллара, Марьяман, Ӏалайхиссалам, да ву, Ӏийса пайхамаран, Ӏалайхиссалам, деда ву. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. Баккъалла а керстанал динарш, эцу шайн керстаналлин тӀехь белларш, кхин тоба а ца деш, эхарте дӀабахнарш, لن تغني عنهم أموالهم. Царах, царна бала пайда ма бац, уьш кӀелхьар ма бохур ма бац церан даьхнино а, ولا أولادهم, я церан доьзало а, церан бераша а. من الله شيئا, АллахӀан гергахь цхьа а хӀуманна а. Аьлча, АллахӀегара уьш схьа а баьхна эхарт дийнахь, уьш ялсамане бахийта цхьа а хир ма вац. АллахӀан Ӏазабах уьш кӀелхьарбаха цхьа а хир ма вац. И хӀора керста и кӀелхьара валалур вац, я шен даьхница, я шен доьзалца а. Шен даьхни, шен доьзал дӀаделча а кӀелхьарвер вац иза Ӏазабах. ХӀунда аьлча доккха ширкал, доккха керстаналла, и шиъ даиман жоьжахати чохь ду, иштта доккха мунапикъалла а. Иймано бен эцу хӀуманах кӀелхьарвоккхур вац. Ткъа иза дуьнен чохь бен дац. Аьлча, нагахь санна стаг керста валахь, цо ийман диллича бен, иза эхарт дийнахь жоьжахатех кӀелхьарвоккхур волуш дац. Амма эхарт дийнахь цо ийман диллича, иза тӀехь ду. آمنا فاغفر لنا ذنوبنا ма олий цара эхарт дийнахь. ХӀай тхан Дела, оха ийман дилли, فاعترفنا بذنوبنا. Тхайн къиношна тхо къерий хили, тхайн къинош тӀелеций оха, тхо хиллера галдевлла. Ахь хӀинца тхо юханехь дуьнен чу дахийтахьа, эр ду цара. Амма царна цуьнах бала пайда хир бац. Аьлча эхарт дийнахь цара ийман дилли, эхарт дийнахь цара тоба ди, эхарт дийнахь цара шайн къинош тӀе а леци. ХӀинца шайна гечде боху, я шаьш юханехь дуьнен чу дахийта боху. Царна гечдийр дац цу дийнахь, я уьш юханехь дуьнен чу бахка дуьне дац царна. ХӀунда аьлча тоба ша валале дан дезаш ду. Цундела ФирӀавнас ша آمنت аьлча, ша ийман диллина аьлча, цуьнга хӀун аьлла: الآن, хӀинца аьлла, хьо лечу хенахь аьлла. حتى يغرغر аьлла, тоба тӀелоцуш ду, حتى يغرغر. ГӀаргӀар тӀе кхаччалц аьлла. ГӀаргӀар хӀун ду аьлча, са хьа озош, къамкъаг тӀе хьалакхаччалц ду. Нагахь санна са къамкъаг тӀе хьалакхаччалц тоба а ца деш, цу тӀе кхоччу хенахь, ша хӀинца леш болчу хенахь цо тоба дечу хенахь, и тоба тӀелоцуш дац. Тоба валале дан дезаш ду. ТӀаккха и АллахӀ тӀе а лоцу, цунна геч а до. Цундела Дала боху: إن الذين كفروا, баккъалла а керстанал динарш, لن تغني عنهم, баккъалла а царна бала пайда ма бац, я уьш ша кӀелхьарбохур ма бац, عنهم أموالهم, я церан даьхнашах а, وأولادهم, я церан доьзалшах а, церан бераш. من الله شيئا, АллахӀан гергахь цхьаллиг цхьана хӀуманна а. وأولئك هم وقود النار. И керстанал дина болу и нах, уьш бан ма бу жоьжахатан дечиг. Жоьжахатан дечиг бу и нах. Керстанал дина болу нах, уьш жоьжахатан дечиг ду. وقودها الناس والحجارة. Кхечанхьа боху Дала. Жоьжахати хир ю йогуш нахах а, тӀулгах а. Наха дуьнен чохь болчу хенахь Ӏибадат дина йолу хӀумаш юй, тӀулгаш, дечигаш, эцу кепара цу хӀумашна Ӏибадат дина болу нах, уьш ша берриге богор болуш бу. Аьлча жоьжахати чохь йолуш йолу цӀе царах шайх летта йогуш хир ю. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم. И элча волчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и болуш болу и мушрик нах, иштта таханлерчу дийнахь болуш болу мушрик нах, и нах бу боху Дала, كدأب آل فرعون, ФирӀавн санна а, цуьнан гӀиллакх, цуьнан доьзал санна а, والذين من قبلهم, эцу ФирӀавнал хьалха хилла болчу нахах терра. Аьлча, آل فرعون боху, цигахь ФирӀавнан доьзал боху ду, ткъа ФирӀавнан доьзал боху, иза ФирӀавнан тӀехь мел хӀоьттинарг боху ду. Вуьшта ФирӀавна шен доьзал хилла бац цхьа хӀусамнана Асият йоцург, Ӏалайхиссалам. Ша ФирӀавна иза цӀе яц, иза даржан цӀе ю. Стег цӀе яц, и даржан цӀе ю иза. Дала тӀаккха хӀун боху, и бакъдерг тӀе ца лоцуш долу гӀиллакх хӀокху мушрикийн ФирӀавнан гӀиллакх санна ду боху Дала. ФирӀавнина тӀаьхьахӀиттинчеран санна хилла гӀиллакх ду, эцу кепара ФирӀавнах хьалха хиллаш барий, церан санна. Масала, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, веанчу хенахь, Лут-пайхамар, ИбрахӀим-пайхамар, Салихь, ХӀуд, и пайхамарш баьхкинчу хенахь, Ӏалайхимуссалату вассалам, цара дина долу даӀват, цара бина болу хьехам, цара йиъна йолу нийсо тӀе ца лацара цара. И нах санна дуьхьал бевлла хьуна хӀара мушрик нах, хӀай Мухьаммад, боху Дала вай элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Таханлерчу дийнахь а ду иштта. Бакъдерг дӀадуьйцу ахьа, хьан и бакъдерг тӀе ца лоцу мушрик наха а, иштта керста наха а. Хьо Ӏовдал хета цхьа наггахь боцчара. «كذبوا بآياتنا», цу керста наха цу хенахь хӀун дора, хӀинца а хӀун до? Харц дора цара АллахӀа даийтина долу аяташ. Аяташ бохург хӀун ду? Билгалонаш. Баккъала хӀара бакъ ду хьуна аьлла, йиъна билгало ю иза, ши бӀаьрг болчунна гуш долуш, ши лерг долчунна хезаш долуш. Амма цара тӀе ца лоцу иза. Шайна хуушехь, гушшехь и бакъдерг бакъ дуй. «فأخذهم الله بذنوبهم», тӀаккха уьш дӀаийцира Дала шайн къинош бахьана, аьлча Ӏазап делира царна. Масала, ФирӀавн Дала хӀаллаквина, хин буха а вахийтина шен эскарца. Эцу кепара Солихьи къам Дала хӀаллакдина. Эцу кепара Ӏади къам Дала хӀаллакдина, мох баийта. Уьш муха хӀаллакбина хьуна аьлча, уьш чӀогӀа баккхий андий нах хилла, уггар лекханиг 100 дол волуш, уггар лохниг 35 дол волуш. Оццула лекха нах хилла уьш. Амма уьш Дала: «من أشد منا قوة وآثارا في الأرض», аьлла цара. Вайл онда, вайл ницкъ болуш, вайл аьтто болуш мила ву кху дуьнен тӀехь? Аьлча уьш онда нах хилла уьш чӀогӀа. Шайх бӀабулуш, куралла йолуш хилла. ХӀуд къам, ХӀуд хилла царна ваийтина пайхамар. Амма цара цуьнах ийман ца диллина, тӀаккха Дала уьш хӀаллакбина. Уьш хӀаллак муха бина хьуна аьлча, мох баийтина. Эцу махо чӀогӀа шок лоькхуш, и чӀогӀа шийла болуш дуьххьара дегӀан догӀмаш тӀера чӀор хьадаьккхина юханехь дилха, эцу кеппара охьаэгна уьш. Дан хӀумма а доцуш. Царах цхьаллиг цхьаъ керстанал динарг дийна а ца висна. Ша берриге а хӀаллакбина Дала уьш. Бевлчи, боьлчи а ца буьтуш, тоьли бух бахчи мел чӀогӀа дӀакъовлабаларх, Дала уьш цу чохь хӀаллакбина. «فأخذهم الله بذنوبهم», цундела боху Дала, ша уьш хьаийцира, аьлча царна Ӏазап делира церан къинош бахьанехь. Ткъа къинош муьлш ду? АллахӀца вина волу накъост ву, АллахӀан аяташца, билгалонашца дина долу керстанал ду. «والله شديد العقاب», хӀунда аьлча АллахӀ ву чӀогӀа шегахь таӀзар долуш, Ӏазап долуш, шеца ширк динчунна а, шена керстанал динчунна а. Дала кхечанхьа боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار». И ширк деш хилла болчу нахана эхарт дийнахь царна бала пайда хир бац шайн бехказлонашах. Уьш мел чӀогӀа бехказбийла гӀертарх, цундела, хӀокхунна дела, со галваьллера, цо цхьаъ дийцинера, тӀаккха цо со тилийнера, бахарх, цунна нисдала хӀума дац, и Ӏазабе гӀур ву. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, масала, ахь цхьаьнга ладугӀуш далахь. Цо хӀун гойту хьуна эцу аято? Ахь нагахь санна цхьаьнга ладугӀуш далахь, цо хьуна харцдерг дийцина, харцдерг тӀелаьцча, нагахь санна хьайн бехк ца хета, хьуна моьттахь, и бакъ дац. Бехк хьан а хир бу, бехк хьуна дийцинчунна а хир бу. Галваьлла волу хьан а хир бу бехк, хьо галваьккхинчунна а хир бу бехк. Цундела иза-м цунна дара, суна хӀумма а дац. Нагахь санна ас галваьлларг деш делахь, цунна даре боху, иза бакъ дац, цу тӀехь тила ма лахьара цхьа а. ХӀунда аьлча: «يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار». Кхечанхьа ду деана аят: тӀехӀиттинарш а, хьалхахӀиттинарш а ший эгӀур бу уьш жоьжахати чу аьлла. «ولهم اللعنة», иштта царна АллахӀан неӀалт ду аьлча, АллахӀан къинхетам хир бац царна. Иштта уьш боьрзуш болу меттиг эхарт дийнахь жоьжахати иза гӀо а меттиг ю. Кхечанхьа боху Дала иштта: «فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون». Хьо цец ма вуьйхийла цу керстанехан бахамо а, церан аьттонаша а, цец ма вохийла хьо. Я церан доьзалша а, церан эскарша а хьо цец ма вохийла. Делахь ма бехаш аьтто болуш бу хӀорш, ма чӀогӀа даккхий эскарш, ма чӀогӀа тӀеман ницкъ бу кхеран аьлла, масала, хьо цец ма волийла. Баккъалла АллахӀ ва ма ву лууш царна Ӏазаб дала дуьнен чохь а, эхарт дийнахь а. Дуьнен чохь а, эхарт дийнахь ша царна Ӏазаб кечдина Ӏаш ву хьуна, ша уьш эшор бу хьуна, боху Дала. «لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد». Иштта хьо Ӏеха ма войла, хьо цец ма воккхийла юха гӀаланашкахь лелаш болу керстанехан бахамаш. Ша берриге дӀабевр болуш бу хьуна, боху Дала. «متاع قليل», церан Ӏар, дахар, цара цуьнах оьцуш долу ирс чӀогӀа кӀезиг ду хьуна. «ثم مأواهم جهنم», юханехь уьш гӀон болу меттиг иза жоьжахати ю хьуна, «وبئس المهاد», уьш гӀон болу меттиг и церан ага, уьш Ӏан болу меттиг чӀогӀа ирча ю хьуна, боху Дала. Цундела ийман диллина волуш, эхарт дийнахьа ша кӀелхьарвоккхун верг жоьжахатех, иза ийман ду. Ийман доцург кхин цхьаьллиг цхьана хӀумано кӀелхьарвоккхур волуш вац цхьа а. Цо дилла ма-дезара ийман диллинехь, и стаг кӀелхьарвер ву эхарт дийнахь. ТӀаккха къобал хир ду цуьнан кхидолу диканаш. Амма цо дилла ма-деззара ийман диллина дацахь, Делаца накъост вар цуьнгахь далахь, Делаца керстаналла цуьнгахь далахь, цуьнан кхидӀа долу диканаш къобал хир дац, иза кӀелхьарвоккхур вац. Я доьзало, я гергарчо, я бахамо, и кӀелхьарвоккхун верг дилла ма-деззара долу ийман ду. И дӀа Дела. Дала кхидӀа боху, Дала кхидӀа боху 12-гӀачу аятехь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. Ахьа ала, хӀай Мухьаммад, керстаналла динчаьрга, баккъала шу оьшур ма ду дуьнен чохь, وتحشرون, шу схьалахьор ма ду, гулдийр ма ду маьхьшаре, юханехь إلى جهنم, жоьжахати чу а. وبئس المهاد, ма гӀо меттиг ю и шу гӀон верг. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бадрехьа гӀазот хилла. Бадрехьа Элча а, цуьнан асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 633 хилла. Я цхьа жиммал дукха, я цхьа жиммал кӀезиг. Амма мушрик наха 900-800 хилла, я цхьа жиммал кӀезиг, я цхьа жиммал дукха. Бес-бесара дуьйцу цигахь, амма доцца аьлча, мушрик наха бусалбачу нахалла вуьш шаьш багара бича шозза дукха хилла. Амма Дала цигахь хӀун дина хьуна аьлча, керста нахана цхьа шаьш санна хетийтина и бусалба нах. Церан бусалба нехан дукхалла, шозза уьш кӀезиг боллушехь шаьш санна хетийтина. Цхьа жиммал бен шаьш дукха доцуш. Масала, бусалба наха 500, шаьш цхьа 600 далахь. Амма бусалбачу нахана керста нах шаьш санна хетийтина. Балахь а бусалба наха 300 бен бусалба вац, вуьйш эзарца кхоччуш ву. Амма бусалба нахана Дала уьш вовшийн хьаьжча, керста нахана уьш шаьш санна хетийтина, бусалба нахана уьш шаьш санна хетийтина. ТӀаккха и хӀунда ду хьуна аьлча, бусалба нах майра хилийта дина Дала иза. Керста нах дӀа ца бахийта, майра хилийта. ХӀунда аьлча, юханехьа тӀом болабелча, уьш кхера а бой Дала, керста нах дӀабовдий, тӀаккха бусалба нехан дог а ойла хьал а ойу. Дала боху: «قد كان لكم آية في فئتين التقتا». ХӀай жуьгтий, боху Дала, шуна дан ма дара билгало, я ма яра шуна билгало аят. Вовшах кхетта йолчу шина тобанах. Вовшах кхетта йолу ши тоба иза элчан цхьа тоба ю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Маккара латабаьхкина болу мушрик нах бу. Мушрик нах, вай ма-аллара, 1000-ца кхоччуш бу, бусалба нах 300 бен бац. Уьш Вовшах а леттина, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш эша а бина, хӀорш цӀа баьхкина. ХӀорш цӀа баьхкича, Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жуьгтишка: «Ийман дилла, аша ийман ца дилла, оха и мушрик нах санна Маккара дӀахьокхур ду шу», аьлла. Вукхара аьлла: «Аша ийман дилла, аша ийман ца дилла, и мушрик нах санна аса дӀахьокхур ду шу. Шуна хаа ма хаьа баккъала ша пайхамар вуй, шу жайни чохь ша вуьйцуш ма ву, шуна билгалонаш ма еана, хӀунда ца дуьллу аша ийман?» аьлча, цара аьлла: «ХӀай Мухьаммад, хьо летташ лата ца хууш болу нах бу», аьлла. «Амма тхуна лата хаьа, тхо эшалур дац хьоьга», аьлла. ТӀаккха Дала боху цаьрга: «Къул», ахьа ала, Мухьаммад, хьоьга и къамел деш болу нахе дӀа: «Лиллазина кафару», и керстаналла дина болу и жуьгти. «Сатугълабуна», шу дуьнен чохь эшор ма ду, «ва тухьшаруна», юха шу схьа а гулдийр ма ду эхарт дийнахь, «ила жаханнама», жоьжахати чу. «Ва биъсал михьад», шу гӀон долу меттиг ирча а ма ю. «Къад кана лакум аятун фи фиатайни илтакъата», шуна бан ма бара, шуна ян ма яра билгало, аша ийман дилла, вовшах кхетта йолу эцу шина тобанах. Аьлча хӀокху жимачу тобано, бусалбанех, 300 бен воцуш волу. Цо эшийра и йоккха тоба мушрики, шайл шозза дукха болуш а уьш. «Фиатун тукъатилу фи сабилиллахӀи», элчан тоба, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яра АллахӀан некъахь леташ, «ва ухра кафиратун», ткъа важа тоба яра Маккара мушрикинаш. «ЯравнахӀум мислайхӀим раъял Ӏайн», царна хьаьвсича гора уьш шаьш санна. «ВаллахӀу юаййиду бинасрихӀи ман яшаъ», толам АллахӀехьа бу, цо шена луъург айа шен толамца. «Инна залика лаӀибратан ли улил абсар». БӀаьрса долчунна галлалла чӀогӀа боккха хьехам бу и, боху Дала. И боккха хьехам стенна тӀехь бу аьлча, бусалба нах шаьш шайна дуьхьал болу керста нахах шозза кӀеззиг боллушехь, бусалба нахана Дала толам белла цу керста нахана тӀехь. Бусалбачу нахана шаьш уьш санна хетийтина, вукхарна шаьш хӀорш санна хетийтина. Цу кепара керста наха кхера ца луш дӀа ца бевдда хӀара бусалба нах латийтархьама. Юханехьа лата болабелча, хӀокху бусалба нах цхьаберш уьш дӀабевдда, керста нех цхьаберш цара йийсар беш схьа а лаьцна. Цу кепара АллахӀа хӀокху аят тӀехь гойту жуьгташна, иштта массо а керста нахана а, уьш эшорг хилар дуьнен чохь, уьш гулбийрг хилар эхартахь. Эцу кепара хӀокху аято гойту бусалба нахана, аша ван ма везара ша цхьаъ вахь, шу мел кӀезиг хилчи, гӀийла хилчи, толам шоьгахь хир бу. ХӀунда аьлча, «ва ман насру илла мин Ӏиндиллахь». Толам бан ма бац АллахӀегара бен. Ша болу толам АллахӀехь бу. Массо а толам, ницкъ АллахӀехь бу. Цундела, «ва ма рамайта из рамайта, валакинна Аллаха рама». И кхоьссинчу хенахь хьо ма вацара и кхоьссинарг, я тоьхначу хенахь хьо ма вацара и кхетийтинарг, амма АллахӀ вара и кхетийтинарг. Муьлха герз, муьлха хӀума кхоьтуш, и дӀакхетачу хенахь, и кхетуьйтуш верг, и долуьйтуш верг, и нийса чу кхетуьйтуш верг АллахӀ ву. Цуьнан пурба доцуш цхьаллиг цхьа хӀума лелаш, кхеташ, тухуш яц. Цундела Дала Шена лаахь толам ло боху. Элча санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу гӀарчӀане дӀахӀитта, тӀаккха Ша шуна цунна санна толам лур бу боху Дала. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. Хаза дина нахана, боху Дала. ХӀокхахь шиъ алар ду, цхьаболчара и Дала хаза дина боху, вукхара и шайтӀано хаза дина боху. Амма гуттар герга дерг, валлаху аӀлам, иза шайтӀано хаза дина хилар ду. Дала боху, хаза дира нахана حب الشهوات, лаамаш безар. إن النفس لأمارة بالسوء, баккъалла а са адамийн ду вон хӀуманаш хьоьхуш, боьха хӀуманаш хьоьхуш. Масала, Дала адаман чу биллина лаамаш бу. Уггар боккха лаам адаман чохь берг, стаган чохь берг, иза зуда езар бу. ТӀаккха даьхни деза цунна, хаза хӀусам еза цунна, хохкург еза цунна, тӀеюхург еза цунна, мерзаниг яа еза цунна, ша берг лаамаш бу. Цундела Дала боху: زين للناس, нахана хаза дира, حب الشهوات, лаамаш безар. Ас хӀинца и дагардина долу хӀуманаш дезара. ТӀаккха и дезаш дерш тӀаккха Дала цхьадерш билгалдоху. من النساء, зударех а, зударий безар делла ша боьрша стагана. والبنين, доьзал а. Доьзал а цхьаволчунна шен тӀаьхье хилийта беза, цхьаволчунна куралла йина беза. Масала, сан дуккха кӀентий бу, 10 кӀант ву сан. Цуьнах воккхаве нахана хьалха. والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. Иштта деши а, дети гулдар а деза нахана. والخيل المسومة, хаза куц-кеп долуш говра а, таханлерчу дийнахь хохкуш йолу кхин хӀума ю иза. والأنعام, иштта хьайбанаш а, даьхни а. Массо а даьхни гӀур ду цу чу. والحرث, иштта латта леладар а. Аьлча и хӀумаш Дала деза чудехкина ду шуна боху. Зударий, деши, дети, таханлерчу дийнахь кехат ахча доху цу чу. Говра а, цу хенахь тоьлларг хаза говр хилла хохкуш, таханлерахь кхин хӀума ю иза хохкуш ерг. Иштта даьхни а, иштта латта леладар а, мел дукха латта хилча а вайна кӀезиг хуьлу иза. والحرث. ذلك متاع الحياة الدنيا. И ша долу хӀинца ша и дагардина долу хӀума дарий боху Дала. Дуьненан ирс эцар ду шуна боху. Аьлча متاع, ахь даа а диъ, самуӀа а даьлла дӀадер долуш долу хӀума ду иза. متاع قليل, ахь даа а диъ, дӀадер долуш ду. Масала, мел дукха хьуна хьалха охьаяхкина мерза даар хиларх, мел дукха и хиларх, мел куьцехь, кепехь, чомехь и хиларх, вуззалц бен юур яц ахь. Кхин дуккха тӀехь юьсур ю, хьо хьалагӀоттур ву. Хийла вайн нисло иза, бес-бесара кепа-кепара кечдина даалш, маларш хуьлу охьадехкина. Амма хьо вуза а вузи тӀе а хьоьжуш, и деза а дезаш, амма и кхидӀа дилла меттиг а йоций, хьалагӀоттий дӀавоьду ахь. И шадерриге доза хуьлур долуш долу хӀума ду боху Дала. Диъ ахь, вуьзи хьо, чекхдели хьайн. والله عنده حسن المآب. Ткъа АллахӀ варий боху Дала ша шех. И волчехь ду шуна дика Ӏар-вахар. Ша волчехь ду шуна дика Ӏар-вахар. Цундела Асияс хӀун аьлла, Ӏалайхассалам, ФирӀавнех хилла йолу зуда. Цо ФирӀавн ша юьйцучу хенахь: «رب ابن لي بيتا عندك في الجنة». Сан Дела, суна де ахь цӀа хьайна уллехь ялсамани чохь. Дуьххьара цо лулахо хаьржина шена, АллахӀ. Аьлча хьайна лулахь ялсамани чохь цӀа ло ахь шена аьлла. Цундела, «والله عنده حسن المآب». Ша волчехь долу Ӏар дуй боху Дала, и дика ду шуна боху. Уггар езниг иза ялсамани чохь Фирдовс ю, цу Фирдовсан тӀехула Делан Ӏарш ю. Уггар Далла гергахь эр ду вай иза. Цундела ша долу дуьнен чохь мел долу хӀума цуьнах эгӀало я, цуьнах тилало я, шен дин тӀера дӀа ма валалахь боху Дала. Ша волчехь дерг дика ду хьуна. Ӏар, вахар, дахар, ша дерг, ризкъа а, массо а ша волчехь дерг дика ду хьуна, дуьнен чохь дерг дӀадер долуш ду хьуна. Дукха диъча дуьнен чохь моз къахьло хьуна, амма ша волчохь ялсамани чохь долу моз мел мийлачи къахьлуш дац хьуна. Мел муьйлий мала ло хьуна, самукъа бен ца долу хьуна, вуза а вузи, чекх ца долу хьуна. Ахь мел юу, масала, дуьнен чохь ахь яма юуш самукъа долу хьан. Ахь яма юуш самукъа долу хьан. Хийла вуза а вузи, са а ца дузуш, са меций долуш хьалагӀотта стаг, кхин яа а ца луш. Амма ялсамани чохь иза а хир дац. Ахь мел юу юур ю ахьа, хьайн юург дегӀах дӀа а хуьлуш. Эс кепара дуьне ялсамани чохь аравахар дац я шат, туйнаш, и хӀуманаш дац, я хьацар далар. «قل أنبئكم بخير من ذلكم». ТӀаккха ша кхин цхьа хӀума алий шуьга боху Дала. Ша цхьа хьехар дей шуна, ша цхьа хьехам бей шуна, ша цхьа дика хаам хаийти шуна, ша цхьа дика дийций шуна. Наба иза хаам бо. Хьуна ца хууш долу хӀума хьуна дийцар ду. Наба иза хаам бо. Хьуна хууш дац, цхьа хӀума ду, хьуна и хууш дац, хьуна и дуьйцу. И хьуна дуьйцуш диъна долу хӀума цуьнах наба олу. «قل أنبئكم», ша дийций шуна, ахьа ала, я Мухьаммад, эцаьрга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дийций шуна, эс дуьненал а дика долуш долу цхьа хӀума, Цу зударелла, цу дешелла, цу детелла, цо хохкуш йолу массо а хӀуманалла, цу даьхнелла, цу латталла ша цхьа дика хӀума деций шуна? للذين اتقوا عند ربهم. Шайн Делах кхерина хилла болчу нахана ду и хӀума, боху Дала. جنات تجري من تحتها الأنهار. Ялсамани ю и, боху Дала, ялсамани бошмаш ю уьш. Шайна кӀел дахьашхула татолаш лелаш. خالدين فيها, уьш ша цу ялсаманашна чохь, цу бошмаш чохь хир бу гуттаренна даиман, цкъа а дӀа ца бовлуш. Дала ялсамане боьлхуш ялсамани чу баханчул тӀаьхьа, жоьжахати боьлхуш жоьжахати баханчул тӀаьхьа балор болуш бу цхьа устагӀ, ка. Цунна урс хьокхур ду маликаш. Амма ялсамане баханарш, уьш церан сингаттам бара, жоьжахати чохь болчеран дегайовхо яра. Ялсаманехь болчеран сингаттам хӀун бара хьуна аьлча, дикане хӀума дара тхо, делахь дуьнен чохь санна лийр-м дац те тхо? Жоьжахатехь болчеран дегайовхо яра, Ӏазабехь хӀума дара тхо, делахь чекхдаларне сатуьйсу оха, бохуш. Цундела Дала и ка балор бу царна. Цу канна урс хьокхур ду, урс хьаькхча эр ду: «ХӀара хӀун ю хаьий шуна?» Массара а жоп лур ду: «Валар ду», – аьлла. Аьлча ша валар дуй, и ду цигахь дуьсуш. Валар Дала кхоьллина ду, «خلقنا الموت والحياة», боху Дала. Сурат Табарак чохь ша кхоьллина валар а, дахар а. Ткъа и дахар хӀокху дуьнен чохь чекхдолу, валар эцу эхартахь дуьсуш ду Дала. Дала ша и валар кхоьлларх терра, и валар дуьсуш ду Дала ша. Аьлча эцу валаре шен ю хан. Эцу валаре Дала ша кхоьллина хан ю, ша лен долу хан ю. Цундела и валар Дала дуьсуш ду цигахь. ТӀаккха цигахь эр ду Дала: «خلود بلا موت». Ялсамани чохь даиман дехар ду шу, лийр дац шу. «خلود بلا موت». Даиман Ӏазабехь ду шу, лийр дац шу аьлла. Ялсаманехь берш тӀаккха гуттар а чӀогӀа самукъане бевр бу, шаьш цу ниӀматах дӀадевриг ца хилар. Жоьжахати чохь берш гуттар а кхин Ӏазабехь хир бу, шаьш цу Ӏазабах дӀабевриг ца хилар. Цундела Дала боху: «خالدين فيها». Цу ялсамани чохь уьш гуттаренна хир бу. «وأزواج مطهرة». ЦӀена зударий хир бу цу чохь. Таханлерчу дийнахь дуьнен чохь болу зударий, царна вайна ма хаъара денош догӀу, уьш цӀена ца хуьлуш. Цу хенахь царна тӀекховда йиш йоцуш. Амма эхарт дийнахь и хир дац. Эхарт дийнахь и зударий даиман хир бу цӀена. Даиман хир бу уьш цӀена, цхьаьллиг цхьа кхачам бацар доцуш. Масала, дуьнен чохь зуда оьгӀаз йоьду, реза йоцуш хуьлу, букъ туху, яппарш кхуссу, амма эхарт дийнахь хир бац уьш. Эхарт дийнахь дуьнен чохь хилла йолу зуда, иза хьан самукъадаккха гӀерташ хир ю, гонахьа болу хьурал-Ӏийнаш хьан самукъадаккха гӀерташ хир бу. Ша верриге хьан самукъадаккха гӀерташ хир ву, и хьан самукъадалар и шайн ирс долуш. Хьан самукъадалар шайн самукъадалар долуш. Аьлча, хьан самукъадаьллехь, церан самукъадаьлла. Хьан самукъадалар иза доьжча санна шайн самукъадалар. Цундела «وأزواج مطهرة», зударий хир бу царна цу чохь цӀена. «ورضوان من الله», АллахӀ реза хилар хир ду царна. Уггар коьртаниг АллахӀ реза хилар ду цигахь. Ша реза хилар ду аьлла. ХӀунда аьлча, нагахь санна АллахӀ реза ца хилча, масала, муха хуьлу аьлча дуьнен чохь. Хьо хьошалла вахана, хьо тӀе а лаьцна цо уггар лакхарчу мехахь, яа, мала, вижа, хьуна совгӀаташ а делла цо, хьо чӀогӀа дика лелаво цо, амма хьуна реза вац-кх иза. Хьо дӀагӀахьара бохуш ву-кх иза. ТӀаккха хьуна дика ма ца хуьлийца? Хьо ша дика ша дан дезарг-м до цо хьашан, амма хьо виъна ма велира бохуш ву-кх иза. ТӀаккха хьуна дика ца хуьлу иза, хьала а ван. ХӀунда аьлча хьо веза а везаш, хьо цунна тӀевиъна вацахь. Цундела Дала: «ورضوان من الله». Амма шеца и хӀума дац. Шена шу деза а дезаш, хир ду шу цигахь. Ша шуна реза а волуш хир ду шу шен ялсаманехь, шена деза а дезаш, ша реза а волуш хир ду шу шена. И чӀогӀа коьрта хӀума ду. «والله بصير بالعباد», ва ма ву АллахӀ гуш шен лайш. Ахь дийриг, олург, воьдург, وما تخفي الصدور, хьан кийрахь дерг, ахь аьлларг, аьннадерг, ша дерриге хууш ву ша. Цхьаллиг цхьа хӀума шех шу къайладолуш дац. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш дуьненах лаьцна: «ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء». Дуьнен чохь ша дитина ма дац цхьаллиг цхьа питан, шел чӀогӀа питан долуш иза, зударел а. Хийла боьрша нах, и зударий бахьанехь Ӏехало, тилло, дин Ӏад дуьтуш меттигаш ю. Иза чӀогӀа ирча хӀума ду. Боьрша стаг, къаьсттина бусалба, иза хила везаш ву даиман шен дегӀан дола деш. Уггар чӀогӀа къонах и мила ву хьуна аьлча, шен дегӀан дола деш верг ву. Миччанхьа хуьлуш хӀума ца лелар, хьарам-хьанал ца къестош ца лелар. Шена Дала хьанал дина, цунна тӀе воьду иза, хьарам динчунна тӀе ца воьду. Къонахалла иза Дала шена хьарам дина долу хӀума дитар ду. Ткъа и леладар иза къонах муххале ца хилар ду, цо мел чӀогӀа даккхий къамелаш дича а. «الدنيا متاع», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьне иза цхьана хенан ирс эцар хӀума ду, «وخير متاعها المرأة الصالحة». Амма дуьненан уггар дика хӀума иза муьтӀахь йолуш йолу Далла а, юха хьуна а хӀусамнана ю. Цундела айхьа хӀусамнана хьорсучу хенахь, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, харжучу хенахь, ийман диллина ю алий, бусалба ю алий харжалахь, тӀаккха беркат хир ду хьуна. Вай хӀокху меттехь говраш хьахийра, говр езар кхаа кепара ду аьлла Ӏеламчу наха. Ибн Касир тафсирехь дуьйцу иза. Дуьххьарлерниг Делан дуьхьа еза говр, аьлча Делан некъа тӀехь къахьега. ШозлагӀниг кураллинехь еза, Ӏама чӀогӀа ю сан говр, кхосса йолуьйтуш, чехка йоьдуш, халха йолуш, шина кога тӀе хуттуш, кураллина. КхоалгӀаниг шен дуьненан хьашташ кхочушдан, амма эшахь Делан некъа тӀе дӀа а луш. Царах ирчаниг и цхьаъ ду, важа шиъ а мегаш ду, гуттар а диканиг дуьххьарлерниг ду. Дала кхидӀа боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. Шаьш олуш берш: «ХӀай тхан Дела, баккъалла а оха хьоьх ийман диллина, тхан къинош къайла а дохуш, тхан къинош лечкъа а деш, уьш гучу а ца дохуш дуьнен чохь а, эхарт дийнахь а, тхуна царна гечдахьара. فاغفر لنا ذنوبنا, тхан къинош а къайла а дохуш, гучу а ца дохуш, тхуна гечдахьара ахьа, وقنا عذاب النار, уьш бахьанехь а вуьшта тхо жоьжахати чу а ца дохуьйтуш, тхо жоьжахатех лардахьара ахьа», олу боху цара. Цундела ийман диллина волу стаг дуьххьара шена а, юха шена уллехь болчарна а доӀа деш хила везаш ву. Уггар кхераме стаг мила ву хьуна аьлча, шена доӀа а деш, шена уллехь волчу бусалба стагана доӀа ца деш верг. Шена доӀа а деш, шена уллехь волчу бусалба стагана доӀа ца деш верг, иза гуттар а кхераме стаг ву. Бусалба стаг хила веза доӀа деш шена, шен доьзална, бусалбачу нахана а. Нагахь санна ахь доӀа дахь, цӀе а йоккхуш, бусалба вешин я бусалба йишин, хьенехан, минехан гӀо де ахь, я АллахӀ, аьтто бе ахь, кӀелхьарваккха ахь, араваккха ахь, ларве ахь, бохуш ахь цунна доӀа дахь, ахь цунна мел дехнарг хьуна хир ду. Дала хьуна лур ду ахь цунна мел дехнарг. И гӀо ларве аьлла долу вочу хӀуманах Дала хьо ларвийр ву, ахь цунна ло аьлла долу дика хӀума Дала хьуна лур ду. Дуьненахь а, эхарт дийнахь а. Далла герга воьдуш хӀума ду иза. Цундела АллахӀега доӀа дар иза Ӏибадат ду. الدعاء هو العبادة, доӀа дар иза Ӏибадат ду боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма Къуръан чохь боху Дала: «ولا تدع مع الله أحدا». Ахьа ма кхойкхийла АллахӀан герга цхьаьнгге а. Цигахь цо гойту, я дийна а, я велла а, я чохь са долуш а доцу цхьаллиг цхьана хӀумане, адама, я кхечуьнга, я малике, я пайхамаршка кхайкха мегаш ца хилара, АллахӀ воцчуьнга бен. КхидӀа дерг ша дерриге доккха ширк ду. Дала и цӀаьллиг цӀа гечдийр долуш дац. И ийман диллина болу нах, церан сифат хьадуьйцу Дала. Ас-сабирина, уьш собар деш бу, боху Дала. Собар дар кхаа декъе декъалуш ду. Дуьххьарлерниг: ас-сабру Ӏала тӀаӀатиллахӀ. Собар до цо Дална, АллахӀна муьтӀахь хилар тӀехь. Аьлчи, ламаз, марха, закат, хьаьжцӀа, АллахӀана тӀехь къахьегар, иштта кхидӀа: «Вал-казиминал гӀайза вал-Ӏафина Ӏанин-нас», оьгӀазло сацайо цара, нахана гечдо цара. Дуьххьарлера собар и ду, Ӏибадатан тӀехь собар до цо. Де АллахӀан неӀан тӀехь ша къахьоьгучу хенахь букъ ца туху цо, чекхволу иза, кхера ца ло иза. ШолгӀаниг: ас-сабру Ӏала маӀсиятиллахӀ. Собар до цо АллахӀан Ӏеса ца хилар тӀехь. Масала, зина ца до цо, я шена кхийолу цхьа хьарам хӀума езаш йолу ца юу цо, я цхьа хьарам агӀор карадогӀуш рицкъ ду, амма и хьарам агӀор долу дела и ца доккху цо. Иштта кхидӀа а, доцца аьлча, Дала хьарам дина долу хӀума ца до цо, шена и дезахь, шена и лаахь. КхоалгӀаниг: ас-сабру Ӏала къадариллахӀ. Дала шена яздина долу хӀуманаш тӀехь собар до цо. Аьлчи, цамгар, къела, тӀом, тӀаккха кхидӀа хуьлуш болу бохам, муьлхха а шена тӀейогӀуш йолу халонна собар до цо. «Къаддараллаху ва ма шаа фаӀала», олий. АллахӀа яздина шена луург цо дадина, алхьамдулиллахӀ, инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун олий, эцу тӀехь тӀадам буьллий сацадо цо. Аьлчи, хӀара хӀунда хили, хӀара стенна хили, суна хӀара хӀунда хили, ас хӀун динера хӀара хилаза, и ца боху цо. АлхьамдулиллахӀ, инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун олий, шена мел боккха бохам хиларха, цу тӀехь собар до цо. «Вассадикъина», бакъдерг бен ца дуьйцу цара, цкъа а харц ца лоьуш. Шена зе хилахь, пайда хилахь, харц ца лоьуш, бакъдерг бен ца дуьйцу цо. «Валкъанитина», АллахӀана муьтӀахь бу уьш, пайхамарна а муьтӀахь бу уьш. «Валмунфикъина», сагӀа ло цара, цхьа сом делла а сагӀа ло цара. Шен аьтто хиларх тера сагӀа ло цара. Закат хьала охьало цара, вуьшта а сагӀа ло цара, цхьа сом бен дацахь. «Валмустагъфирина бил асхьар». Иштта истигъфар до цара, Делегара гечдар доьхуш, Дела хьестош, сатосучу хенахь. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Сатосучу хенахь АллахӀегара шена гечдар доьхуш волу стаг, иза къен хир вац, и доӀанаш жоп луш хир ву, и ийман лакхара долуш хир ву, и Делаца гергарло чӀогӀа долуш хир ву. Хало тӀе йиъчи, муьлхха кхин цхьа цатам болуш хӀума тӀе диъчи, цигахь атта чекхвер ву иза. ХӀунда аьлча цо сатосучу хенахьа, и де дӀадолалучу хенахьа, АллахӀаца гергарло цо дӀатосу, дӀадоладо цо, чекхволу кхидӀа. И Дела хьахаво цо сатосучу хенахь. Бес-бесара, кеп-кепара, уггар хазачу дешнашца. СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ, АллахӀу акбар олуш, Къуръан дешар тӀехь, иштта кхидӀа. Гуттар а диканиг духьа ламаза хан тӀе кхаччалц. ТӀаккха духьа ламаз до цо, тӀаккха шен гӀуллакх до цо. И де иштта цуьнан дӀадодахьа, цунна инзаре чӀогӀа беркат хир ду. ХӀинццалц цуьнан цхьа ца хуьлуш хилла болу, ца хуьлуш хилла долу гӀуллакхаш дарий цуьнан, чекх ца долуш хилла долу гӀуллакхаш, дӀа ца доьдуш хилла долу гӀуллакхаш, я ша хӀун дийр ду ца хууш и баланехь ву иза. Амма Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа истигъфар деш, астагъфируллахӀ олуш, кхидолу хаза дешнаш олуш, ла илахӀа иллаллахӀ олуш, АллахӀу акбар олуш, са и хьагучудаллалц, юха хаза духьа ламаз хан хилча, духьа ламаз деш, хуьлий, ша хӀун дан деза ца хууш долу хӀуманна тӀе Дала дӀанисвийр ву иза. Ца хуьлуш болу аьтто а хуьлуьйтур бу цуьнан. Доцца аьлча, цунна шена хила лууш долу, ша тӀекхиа гӀерташ хилла долу хӀума дуй, и Дала чӀогӀа атта дийр ду цуьнан. ХӀунда аьлча сатосучу хенахь, де дӀадолалучу хенахьа, гӀуллакхаш дечу хенахьа, цо Делаца гергарло дӀатесна, чӀагӀди цо. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.